إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Muhtaram wa mukarram wa muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratus Shurar uggwá ayat loi házir óiyi, íba óilde 13 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala toufik dile, inshallah, biiznillah, e ayat íbar kessú tafsir tarjuma boyan goríyum. Añára foila cúrur mazé munasabat sai, e ayat íba loiyaré agor ayat ókkol loiyaré munasabat ki asé hoilé, onora sura cúrur mazé 3 nombor ayat ot faiyó, كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. Ayat íbar mazé hoó giyé, tafsilor sáte hotá hoó giyé, zalika zibá ismu icára asé, íbar mucára nile duiyán jinis. Ekkán óilde mazmunus sura, ar ekkán óilde iha, wahi bejon. Mucára nile mazmunus sura óibo, yáto iha óibo, ziínor tafsili hotá hoó giyé. Tóile ayat íbar tafsir tarjuma onora fúinno. Ayat íbar kúlasa motolob accíl de kiyán hoilé, Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore hétab gorí hoódde, ya Muhammad, tuáñr uore e sura íbar mazé ze mazaminor uore mustamil wahi beja giyé, héndilla Kurane Karimor aró oinno sura ókkolor mazé ze mazaminor uore mustamil tuáñr hañsé wahi beja giyé, iín honó noya jinis no. Endilla wahi tuáñr agottú ziín niki nobi ókkol, rosul ókkol guzori giyé, hítarar héçe yó wahi hín beja giyé. E mazmunor wahi hítarar héçe yó beja giyé. Hítara loiyaré, tuñí loiyaré, e dinor usulor mazé muttafik. Yián honó noya jinis no, tuáñr hañsé ziín niki asé dinor ahkam de feça giyé, noya jinis no. Yar agor agor nobi ókkolor héçe yó iín di feça giyé, tarár hañsé yó endilla wahi diya giyé. Tóile ziyánor zoriya buzá zadde, ambiya ókkol zedún niki asé, alaihimussalam, beggún dinor usulor mazé, dawotor usulor mazé beggún muttafik. Ki hén hoilé, tamam ambiya ókkole duniyar mazé touhidor dawot diyé Allar banda ókkolore. Imanor dawot diyé, touhidor dawot diyé, sirif uggwá Allar ebadot goró, hén hoiyé. Ar ki goijjé? Beggúne goijjé de irshad ilal hok. Ziyán hok rasta asé, ziyán niki as-siratul mustaqim ziyán asé, banda ókkolore híyan deháiye de, tamam ambiya ókkol ham híyan goijjé de. Ar ki deháiye hén hoilé, duniyat de ahérator mazé Allar banda ókkolla ziyán bála jinis asé, ziyán bálai asé, híyanore beggúne deháiye de. Buraittú ruikké bálaigan deháiye, touhidor dawot diyé, círikottún mana goijjé, imanor dawot diyé, touhidor dawot diyé, Allar rosul ókkolor etaat goríbolla hoiyé, córiyotor ahkam mozin banda ókkolore solibólla hoiyé, e tamam ambiya ókkole ham iín goijjé de. Tóile buzá zadde zedún nobi ókkol asé beggún dinor usulor mazé beggún muttafik. Há, kessú juziyator mazé, yar furuator mazé, yar kessú hékmotor takaza loi Allah taala bec kom gorí diyé. Ek ek nobir córiyotor mazé ek ek dilla ahkam ókkol Allah taala, yáni juziyator mazé, furuator mazé bec kom gorí diyé. Lekin usulor mazé beggún muttafik. E hé hotá boyan gorá giyé ayat íbar mazé. Te lekin ayat íbar mazé ijmali boyan gorá giyé, héçe honó uggwá rosulor nam luwa no za. Te yá aiyóre, e 13 nombor ayat íbar mazé aiyóre, Allah subhanahu wa taala ode ode hotá híanoré aró tofsilor sáñte boyan gorér, eçé kessú rosul ókkolor nam loiyóre. Rosul ókkolor bútore fañswá rosul, ziínore ulul azm hoó za. E héndilla fañswá rosul, híinor nam loiyóre Allah subhanahu wa taala e ayat íbar mazé e hotá híanoré ambiya ókkol beggún dinor usulor mazé muttafik de. Hé hotá anoré aró tofsilor sáñte boyan gorér, eçé fañswá rosulor nam loiyé, ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Nuh alaihissalam, Ibrahim alaihissalam, Musa alaihissalam, Isa alaihissalam, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E fañswá ulul azm rosul ókkolor nam loiyóre, ode ode hotá híanoré cúrur mazé ziyán ijmali boyan goijjíl, híanoré tofsilor sáñte boyan goijjé Allah taala ayat íbar mazé aiyóre. Tóile ayat íba óilde agor ijmalor tofsil, hé etebare munasobot zahér. Eçé uggwá lofz zibá ulul azm hoilam, ulul azmor mani óilde eén hodún rosul ókkol de tará bicí fakka erada wala, bicí ala dorojar himmot wala ar bicí sobor wala. E héndilla rosul ókkol híinore ulul azm hoó za. Azmor mazé eradar mana, fakka eradar mana, himmotor mana, bicí ala dorojar himmotor mana, ar bicí soboror mana, ín beggún asé. Eén hodún rosul ókkol ze tará bicí ala dorojar himmot wala accíl, bicí fakka erada wala accíl, bicí sobor wala accíl, e ulul azmor mana hían. Ambiya ókkolor sombonde hoitó gele, zetukkún ambiya ókkol asé, beggún héndilla fakka erada wala accíl, beggún héndilla himmot wala accíl, ala himmot wala, beggún sobor wala accíl. Ítara dinor dawotor mazé beggúne sobor goijjé, beggúne himmotor sáñte fakka erada loi ham goijjé. Te jinis yián, azm hoó de jinis yián, zedún ambiya ókkol asé, beggúnor bútore fa za. Lekin héçe bútore fañswá rosul endilla asé de, zítara nisbotan oinno rosul ókkolottu aró ítara aró bicí himmot wala accíl, bicí fakka erada wala accíl, bicí sobor wala accíl. Oinno rosul ókkolottu aró ítara bicí sobor goijjé, ítara dinor dawotor rastar mazé beca beci toklif bordac goijjé. Hétolla bóliyaré ítararé de asé ulul azm hoiyaré hoó za. Ítararé ekkán lokob diya giyé de rosul, ulul azm hoiyaré. E ziín niki yar agottí hoiyí, e ayat íbar mazé Allah taala ziínor nam loiyé, fañswá rosul, Nuh alaihissalam, Ibrahim alaihissalam, Musa alaihissalam, Isa alaihissalam, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ítara fañswá rosul iínor nam ekkattha goríyaré ek zagar mazé Allah subhanahu wa taala endilla Kuran Kerimot duwá ayator mazé boyan goijjé. Uggwá ayat óilde Suratul Ahzabor 7 nombor ayat. Ayat íba só, وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Ayat íbar mazé e ulul azm rosul fañszon hínor ekkattha gorí Allah taala yar mazé boyan goijjé. Héndilla e areggwá ayat íba, zibá Suratul Shura 13 nombor ayat zibá añárar samne asé, íbar mazé yó Allah subhanahu wa taala e fañswá rosul ziín ulul azm hoó za, hítararé ekkattha goríyaré boyan goijjé. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Ayat íbar mazé yó e fañswá rosul hínor ekkattha goríyaré Allah subhanahu wa taala nam loiyé. Tóile hulasa hotá óilde, e ayat, 13 nombor ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taala héndilla ulul azm rosul fañswá ziín asé, hítarar nam loiyaré. Ó 3 nombor ayator mazé, sura Shurur mazé hotá ziyán hoóila hoó gil, ijmali hoó gil. Yáni tamam ambiya ókkol dinor usulor mazé muttafik de. Hé hotá anoré ijmali hoó gil de, e híanoré ar moto 13 nombor ayator mazé aiyaré, e ulul azm de rosul ókkol fañswá asé, hítarar nam loiyaré tafsili boyan gorá giyé. Añára 13 nombor ayat íbar tafsir torjoma goli, Allah subhanahu wa taala formadde, شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Ayator torjomar agottú añára kessú alfazor tahkik sai age. Foila cúrur mazé lofzó añára córa zibá asé íba sai. Córár maani ókkolor bútore ekkán maána endilla asé dé, híyan ki hoilé córa yaáni cúru goijjé. Ekkán jinis, ekkán ham cúru goijjé dé óile córa en hoó za. E maána híyan yíantu morad no. Ayat ibár mazé córa cúru gorónor ziyan niki maána asé, maána híyan morad no. Yíantu oinno maána morad. Toi oinno maána morad ki en hoilé, ki ki maána morad en hoilé, mufassirin keram ókkolottún muktalif kisímor tabirat ókkol fa za, e córa ibár de asé tafsiror mazé. Te hondilla hondilla fa za en hoilé, baázi mufassirin ókkole córa ibár de asé kene hó tafsir goijjé dé, شرع لكم أي نهج لكم. Tuáñralla bóliyaré ekkán rasta banai diyé, ekkán manhaj banai diyé, hé maána. Ar baázi mufassirin ókkole أوضح لكم en hoiyé, شرع لكم أي أوضح لكم, tuáñralla bóliyaré wazeh toror boyan goijjé, wazahat goijjé, hé maána. Ar baázi kiyé شرع لكم ya tafsir goijjé, بين لكم, tuáñralla bóliyaré boyan gorí diyé. Ar baázi kiyé سن لكم hoiyá tafsir goijjé, سن لكم yaáni ekkán torika banai diyé. Ar baázi kiyé أظهر لكم en hoiyé, شرع لكم yaáni أظهر لكم, tuáñralla bóliyaré zahir gorí diyé. Ar baázi kiyé شرع لكم ya tafsir goijjé, أمركم en hoiyaré, tuáñrare hukum goijjé en hoiyaré. E endilla endilla Arobittú Arobir mazé muktalif alfaz loiyaré córa ibár maanaré boyan goijjé mufassirin keram ókkole. Lekin maáni hín beggún sailé ín mutaqariba, beggún korib korib. Hín beggúnor kúlasa óilde al boyan. Beggúnor kúlasa boyan goijjé maána híyan niyóre. Kiyólla lugator mazé الشرع هو البيان. Córa mani boyan gorón. Hétolla ín de asé kina hó alfaz ókkol din ehón hoilam, ín beggún de asé kina hó mutaqariba, inor maáni beggún korib korib, beggúnor kúlasa hoiyum de añára شرع yaáni بين، شرع لكم yaáni بين لكم, tuáñralla bóliyaré din hísafe Allah taala boyan goijjé, hé maána. Imam Ibne Acur rahimahullah formadde, hoóde córa ibár de asé asóli maána óilde شرع بمعنى جعل طريقا واسعا. Dhoóñr gorí rasta banaiyé. Rastaré dhoóñr gorí banaiyé dé óile híbaré córa en hoó za. Hétolla rastar bútore ziín niki dhoóñr rasta asé, híinoré cáre hoó za Arobir mazé. Cáror maána óilde الطريق الأعظم الذي يشرع فيه الناس عامة. Dhoóñr rasta, ze rastar mazé am manúic solafira gorí fare, héndilla rastaré cáre hoó. Hétolla hoóde córár hoóde asóli maána óilde dhoóñr gorí rasta banon. Híyar baade híyan de asóli maána. Kintu hoóde lofzó híba kanun banaimar maanar mazé hoóde beca beci estemal ó. كثر إطلاقه على سن القوانين والأديان. Tóile córár maána ki? Hoóde kasorotor sáte maána yián murad óde córá yaáni kanun banaiyé. Hé maána. Toi hé maanar etebar óile, tóile شرع لكم من الدين, hé noóile híbar de asé kina hó motolob kiyór? أي سن لكم من الدين. Allah taala tuáñralla bóliyaré dinoré tuáñralla bóliyaré ekkán kanun banai diyé, ekkán dostur banai diyé. Hé maána. Ar córár maáni ókkol tún arekkán córá asé dé, córá mani córiyot jari gorón, córiyot banai don. Imam Ibne Usaimin rahimahullah maána híyan loiyaré tafsir goijjé, ki hoiyé? Hoóde شرع لكم yaáni جعل لكم شريعة. Tuáñralla Allah taala e din híyanoré tuáñralla Allah bóli ekkán córiyot banai diyé. Córiyotor maána شريعة mani طريقة. Insane duniyabi zindigir mazé solibar de ekkán Allah taala ekkán torika boyan goijjé. Ekkán dosturul haya, ekkán zindigir ekkán dostur, kanun zeén niki banai diyé, yíanore hoóde córiya. Hoóde, شرع لكم, yáni Ibne Usaimine hoóde, جعل لكم شريعة, dinore tuáñralla bóli córiyot banai diyé. Yáni híyan ekkán tuáñrar zindigir lase ekkán kanun, dostur banai diyé mana. Iín óilde Arobitte, Arobir mazé córar das gena hoó din maani ókkol beyan goijjé híin hoilam de. Ehón añára Urdu zubanor kiyá zai. Urdu zuban wala córa ibár torjumare tará yó héndilla hoó uggwá lofz loi goijjé. Bahás kiyé? شرع yáni boyan kiya hoi goijjé. Ó ziba bayyana hoilam. شرع لكم yáni tumare liye boyan kiya, tuáñralla bóli boyan goijjé. Héndilla torjuma goijjé. Ar bahás kiyé hoóde, أوضح لكم ziba Arobir mazé hoiyé, híba loiyaré torjuma goijjé, wazeh kiya, Allah taala tuáñralla bóli aré wazeh goijjé, kúllum kúla boyan gorí di, héndilla hoi torjuma goijjé. Ar bahás kiyé, شرع لكم من الدين ibáre mukarrar kiya, tuáñralla bóli aré din hísabe mukarrar goijjé, hé hoi mukarrar kiya hoi aré torjuma goijjé, mukarrar goijjé mani, yáni mutayin goijjé, tajwiz goijjé, faisala goijjé, hé mana. Ar bahás kiyé, córar da torjuma goijjé, tai kiya, tuáñralla tai goijjé, tai goijjé mani, yáni faisala goijjé. Endilla endilla Urdu zuban wala yó héndilla hoó uggwá lofz loi ar ibár torjuma goijjé. Tóile añára beggúnore sai, Arobir mazé yó, Urdur mazé yó, zedún alfaz loi aré córa ibár maanire boyan gorá giyé, ín beggún asé maani, ín beggún mutaqarib. Beggún asé kena hoó dháke dháke. Hé dur dura no, beggún asé dháke dháke. Híyar baade lokum ziba niki aiccé, lokum hoi Allah subhanahu wa taala ibá hétab goijjé de ummote Muhammadiyare. Ibá hétab halla hoilé ummote Muhammadiyalla. Ar uggwá lofz aiccé de wassa. Wassa ibá yíantu amorar manar mazé. وصى به نوحا, yáni أمر به نوحا. Ziyánor sáñte Allah taala Nuh alaihissalamore hukum goijjé, ar oinno, aró oinno oinno nobi ókkolore hukum goijjé, hé mana. Tóile eddur foijjonto añára kissú alfazor tahkik de asé añára zani faillam, híyar baade incállah torjuma gora zaibo montu. Añára ayator torjuma sai, Allah subhanahu wa taala formadde, شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Allah taala ummote Muhammadiyare hétab gorí hoódde, شرع لكم من الدين. Tuáñralla bóli ar Allah taala din boyan gorí diyé, din mukorror gorí diyé, coriyot hísabe tuáñralla mukorror gorí diyé. Honnánore, ما وصى به نوحا, din híyan honnán, ziyánor sáñte Allah taala Nuhre hukum goijjé. والذي أوحينا إليك, ar híyan ó din, ziyánor sombonde ya Muhammad, añí tuáñr hañsé wohí bejjí. وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى, híyan ó din, ziyánor añí hukum goijjí Ibrahimore, Musare, Isare. Eddur óilde lafzi torjoma. Híyar baade hoódde, أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Ei zedún nobi ókkolor nam lowa giyé, itará beggúnore hukum gora giyé de, dinor sombonde hukum gora giyé de, wassa hoiyé de, ki hukum gora giyé de? Hoódde, أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Beggúnore hukum gora giyé de, tuáñra dinore kaim goró, ولا تتفرقوا فيه, tuáñra dinor mazé tafarruka no dhaillo, ektelaf no goijjó, héen hoiyaré. أن أقيموا الدين hoiyaré nobi ókkolore Allah taala ziyán hétab goijjé, tuáñra dinore kaim goró, dinore kaim goró hoódde híyanor motolob óilde, tuáñra yó dinor ahkam ot solo, ze nobire ze coriyot diya giyé, zendilla ahkam diya giyé, tuáñra nize yó solo, ar hín loiyaré tuáñra ummotore yó tuáñra hín ore asé kena hoó dawot do. Ummotore yó tuáñra hukum goró, hé motin solibálla. Eqamotud dinor motolob óilde híyan. Híyar baade ولا تتفرقوا فيه, zibá niki nehi, zibá niki aicé, tuáñra dinor mazé ektelaf no goijjó, tafarruka no dhaillo, en hoiyé de. Yíanor sombonde mufassirin ókkole hoódde ibá hétab ibá bozaher ambiya ókkolore gorá gilé yó, lekin yíantu de asé Ibáre de asé ki nohó, muhátob biccát óilde hítarar ummot ókkol. Kiyólla hoilé, dinor mazé ektelaf gorón hoódde jinis yián, yián ambiya ókkolóttu sáder no, hítara ektelaf nogoré. Hítara ettefak adde ettehádor taalim dede ummot ókkolóre. Tará ektelaf nogoré. Ektelaf goré de hone ummot ókkolé. Hétolla hoódde ibá hétab ibá bozahér ambiya ókkolóre gorá gileyó, montor híyantu de asé muhátob biccát óilde ummot ókkol. Ummot ókkolóre Allah taala hétab gorédde hondilla, tuáñra dinor mazé ektelaf nogoijjó, tuáñra nobi ókkolé de asé dinor ahkam ziín boyan goijjé, híin mozin tuáñra soló, ettefak adde ettehádor sáte, héçe dinor mazé tuáñra ektelaf nogoijjó. Tóile eddúr foijjonto añára alfazor tahkikot asé ki no zani faillám, tafsir torjomaiyot asé ayator fúnilam. Ahérir mazé aiyóre añára húlasa motolob fán mottó buzí loi. Ayat ibár húlasa motolob óilde, Allah subhanahu wa taala formadde, ummot Muhammadiyare, tuáñrare añí ze dinnán di, ze córiyottan di, yián honó noiya din no, yián noiya córiyot no. Endilla din iín, endilla dinor ahkam iín, tuáñrar agor agor nobi ókkolóre diya giyíl. Añí agor agor nobi ókkolóre yó héndilla wahí beijjé, taráre dinor ahkam ókkol asé, tará dilam, taráre mukallaf banailam. Héçe bútottún eçe de asé ki nohó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam agottú ze sairgúa ulul azm rosul asé, híinor nam loiyé. Híinor nam loiyaré, híyan tohón hasor murad no. Nobi ókkol beggúnoré Allah taala ze zomanar mazé zaré di feçaiyé, hé zomanar takaza mozin, hékmotor takaza mozin, zaré zendilla diya foijjé, dinor ahkam ókkol diyé. Héçe bútottún e fañssúa de asé ki nohó, ulul azm zendilla asé, ziínor somot age hoó giyíl hotá, hítarar nam loiyé dé, kiyólla hítara dinor dawotor somot tará bicí tokolif bordac goijjé, hítara bicí sobor goijjé, hétolla tarár nam loiyaré yiántu hoó giyé dé. Tohón hasor murad no, motolob óilde agor agor nobi ókkol beggúnoré e dinor ahkam iín diya giyíl, tuáñrare zendilla diya giyé, yián honó tuáñrare diya din, yián noiya jinis no. Tóile ziyánor zere buzá zadde, ziyán hotá age yó hoó giyé, tamam ambiya ókkol beggún dinor usulor mazé beggún muttafik. Beggúne touhidor dawot diyé dé, beggúne imanor dawot diyé dé, beggúne círikottú mana goijjé ummot ókkolóre, beggúne at-tariqul mustaqim ziyán asé, ziyán sóhi rasta asé, híyanoré dahái diyé dé. Beggúne ummot ókkolóre ki dahái diyé dé hoilé, insánolla bóli de duniyat de ahérator mazé ziín bálai ókkol asé, ziín bála jinis ókkol asé, híinoré boyan goijjé, buraittú rukí dé. E endilla dinor ze usul asé, iínor mazé tamam ambiya ókkol beggún muttafik, agor se furuator mazé, juziyator mazé eró kissú bec kom táileyó. E yián óilde ayat ibár motolob. Ayator húlasa motolob buzánor baade añára ولا تتفرقوا فيه jumla ibár mazé aró kissú buzíbar hotá asé, añára iín sai kiyán hoilé, foila hotá óilde ki, لا تتفرقوا فيه, yani لا تختلفوا في الدين, tuáñra dinor mazé ektelaf nogoijjó, fathafati nogoijjó, firkabondi nogoijjó. Toi dinor mazé ektelaf gorón mani yiántun usulud dinor mazé ektelaf gorón. أي لا تختلفوا في أصول الدين, tuáñra dinor usulor mazé ektelaf nogoijjó. E dinor usulor mazé, usulud dinor mazé ektelaf gorónor bout dhoilla surot óit fare. Héçe bútottún hoggúa surot, ala sabilil misal, yiántu boyan gorá zar, ziínore mufassirin ókkole boyan goijjé. Uggúa surot óilde, Allah taala hoódde tuáñra dinor mazé ektelaf nogoijjó, óde íbar motolob óilde, zeén niki Yuhud adde Nasara ókkole ektelaf goijjé. Toi Yuhud adde Nasara ókkole keén goijjé? Allar kitaboré de asé kessú mainné, kessú no mane. Iín óilde usulud dinor mazé ektelaf. Allar kitabor baázor uore iman ainné ar baázor sáte kufuri gorí félaiye. Ziyánor somande Allah subhanahu wa taala Suratul Baqarar 85 nombor ayator mazé hoiyé, e ahale kitabore hétab gorí hoódde, أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Istifham inkari aní hoór Allah taala, hoór tuáñra kitabor baázor uore iman rakó ar baázor sáte kufori goró de niki? Endilla ektelaf, yián óilde bicí cór, bicí bura ektelaf, endilla ektelafottú Allah taala banda ókkolore mana gorér. Ar uggwá surot óilde e usuluddinor mazé ektelafor hondilla hoilé, Allah de Allar Rosulottún sabet nai de, din buli hoiyóre sabet nai de, hén ekkán jinícoré honíke din banai felon, ziyánor Kuran ar de hádisor mazé honó asól nai. Allaye Kuranor mazé yó jiníc yíanoré din buli no hoó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame honó uggwá sóiyi hádisor mazé híanoré din buli no hoó. Hén ekkán jinícoré honó insane din banai félai de óile, yíanoré yó ektelaf fiddinor bútore, ektelaf fi usuluddinor mazé gona zaibo, ziyánore bedaat hoó za. E héndilla honíke zodi bedaator ijad goijjé de óile, tóile dinor mazé íbaye tafarruka goijjé hoó zaibo. Kiyólla héttor mazé firka, dinor mazé firka bondi ói giyé goi. Fariqun alas sunna wa fariqun alal bida. Ek forik de asé sunnotor uore roiyé, ar ek forik de asé ken bedaator uore giyé, dinor mazé tafarruka ói giyé goi. Endilla tafarruka yián, ektelaf yián de asé, manhi anhu, Allah taala inottún mana gorér banda ókkolore. Ar uggwá surot, e ektelaf fiddinor hondilla hoilé, ummotor bútore dui firka ói zon goi. Ek firkaye Rosulor sáte iman rakér, ar ek firkaye Rosulor sáte kufuri gorér. Endilla beca beci ummot ókkolor bútore óiye. Ummotor de asé ken ek forike Rosul íbare mainne, Allar Rosul buli hoiyóre, ar hodone inkar gorí félaiye, kufuri gorí félaiye. E ibá uggwá surot ektelaf fiddinor. Iín óilde manhi anhu, Allah taala iínottún banda ókkolore mana gorér. Héndilla ar uggwá surot mufassirin ókkole endilla boyan goijjé de, ummotor bútore de ar endilla ektelaf ói giyé de, endilla firka bondi ói giyé de, Rosul ókkolor bútore baáz Rosul ókkolore maner, ar hodún no maner. Rosulor bútore tará dui bák gorí félaiye. Hodún Rosul ókkolore maner, Allar Rosul buli hoi, ar hodún Rosulore inkar gorér, hín sára kufuri gorér. E ibá yó ektelaf fiddinor bútore. E endilla endilla ziín niki usuluddinor mazé ektelaf ól asé dinor sombonde, iínore Allah taala mana goijjé. E híanore hoódde, "Wala tatafarraqu fi", tuáñra dinor mazé ektelaf no goijjó, yáni dinor usulor mazé tuáñra ektelaf no goijjó. Ayator hulasa motolob buzonor baade añára "wala tatafarraqu fihi" jumla ibár mazé aró kessú buzíbar hotá asé, añára insai kiyán hoilé, foila hotá óilde ki, "la tatafarraqu fihi", yáni "la takhtalifu fid din", tuáñra dinor mazé ektelaf no goijjó. Fathafati no goijjó, firka bondi no goijjó. Toi dinor mazé ektelaf gorón mani yiántun usuluddinor mazé ektelaf gorón. Ay la takhtalifu fi usulid din, tuáñra dinor usulor mazé ektelaf no goijjó. E dinor usulor mazé, usuluddinor mazé ektelaf gorónor bout dhoilla surot óit fare. Héçe buzóttun hoggwá surot, ala sabilil misal, yián boyan gorá zar, ziínore mufassirin ókkole boyan goijjé. Uggwá surot óilde Allah taala hoódde tuáñra dinor mazé ektelaf no goijjó, óde íbar motolob óilde zeén niki Yuhud ar de Nasara ókkole ektelaf goijjé. Toi Yuhud ar de Nasara ókkole keén goijjé? Allar kitabore de asé kessú mainné, kessú no mane. Iín óilde usuluddinor mazé ektelaf. Allar kitabor baázor uore iman ainné ar baázor sáte kufuri gorí félaiye. Ziyánor sombonde Allah subhanahu wa taala Suratul Baqarar 85 nombor ayator mazé hoiyé. E ahale kitabore hétab gorí hoódde, "Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd?" Istifham inkari aní hoór Allah taala, hoór tuáñra kitabor baázor uore iman rakó ar baázor sáte kufuri goró de niki? E endilla ektelaf, yián óilde bicí cór, bicí bura ektelaf, endilla ektelafottú Allah taala banda ókkolore mana gorér. Ar uggwá surot óilde e usuluddinor mazé ektelafor hondilla hoilé, Allah de Allar Rosulottún sabet nai de, din buli hoiyóre sabet nai de, hén ekkán jinícoré honíke din banai felon, ziyánor Kuran ar de hádisor mazé honó asól nái. Allaye Kuranor mazé yó jinis yíanore din buli no hoó, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame honó uggwá sóiyi hádisor mazé yíanore din buli no hoó. Héen ekkán jinisore honó insane din banai félai de óile, yíanore yó ektelaf fiddinor bútore, ektelafi usuluddinor mazé gona zaibo, ziyánore bedaat hoó za. E héndilla honíkka zodi bedaator ijad goijjé de gile, tóile dinor mazé íbaye tafruka goijjé hoó zaibo. Kiyólla héttor mazé firka, dinor mazé firka bondi ói giyé goi. Fariqun alas sunna, fariqun alal bida. Ek forik de asé sunnotor uore roiyé, ar ek forik de asé ken bedaator uore giyé, dinor mazé tafruka ói giyé goi. Endilla tafruka yián, ektelaf yián de asé, manhi anhu, Allah taala inottún mana gorer bonda ólore. Ar uggwá surot, e ektelaf fiddinor hondilla hoilé, ummotor bútore dui firka ói zon goi. Ek firkaye Rosulor sáñte iman raker, ar ek firkaye Rosulor sáñte kufuri gorer. Endilla beca beci ummot ókkolor bútore óiye. Ummotor de asé ken, ek forike Rosul íbare mainne, Allar Rosul buli hoiyóre, ar hodún inkar gorí félaiye, kufuri gorí félaiye. E ibá uggwá surot ektelaf fiddinor. Iín óilde manhi anhu, Allah taala iínottún bonda ókkolore mana gorer. Héndilla ar uggwá surot mufassirin ókkole endilla boyan goijjé de, ummotor bútore de ar endilla ektelaf ói giyé de, endilla firka bondi ói giyé de, Rosul ókkolor bútore baáz Rosul ókkolore maner, ar hodúne no maner. Rosulor bútore tará dui bák gorí félaiye. Hodún Rosul ókkolore maner, Allar Rosul buli hoi, ar hodún Rosulore inkar gorer, hín sára kufuri gorer. E ibá yó ektelaf fiddinor bútore. E endilla endilla ziín niki usuluddinor mazé ektelaf ól asé dinor sombonde, iínore Allah taala mana goijjé. E híyanore hoódde, "Wala tatafarraqu fi", tuáñra dinor mazé ektelaf no goijjó, yáni dinor usulor mazé tuáñra ektelaf no goijjó. E 13 nombor ayat ibár mazé ar uggwá jumla aiyé de, "Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayh." Kabura, kaburar lafzi mana óilde ekkán jinis dhoóñr óiye. Kabura, yáni azuma, dhoóñr óiye. Lekin yián de dhoóñr óiye hoiyóre duiyán mana murad. Ekkán mana óilde saqula, ar ekkán mana óilde sa'uba. Saqula yáni bári óiye, dhoóñr óiye hoiyóre jinis yián beci bári ói giyé goi. Yáto sa'ubar manar mazé, yián de asé ken, beci muckil óiye. Hé duiyán mana murad. Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hétab gorí hoódde, "Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayh", ya Muhammad, mushrikin ókkolor uore beci bári ói giyé goi, beci muckil ói giyé goi. "Ma tad'uhum ilayh", uo jiniscán ziyánor ikká tuñí hítarare dawot dor. Tuñí ze jiniscánor ikká hítarare tuñí dhakor, tarare dawot dor, yián taráttu beci bári ói giyé goi, taráttu asé yián, yián uore amol goitté beci muckil ói giyé goi. Toi híyan ki, híyan hoilé ma tad'uhum ilayhi hoóde mar misdak, híyan hoilé mar misdak óilde touhid ar de risalot. Yáni tarare dawot dedde Allar Rosule kiyór, tuáñra but fuza cúri di félo, sirif uggwá Allar ebadot goró. Tuáñra touhidor aijjó goi, tarare touhidor dawot der, ar de asé risalotor de asé dawot der. Tuáñra de asé ki na hoó, Allar Rosulore, tuáñra Rosulore iman ano, Rosule asé Allar torfóttu ze ahkam ókkol ainné, iín mon tuáñra solo. E touhid ar de risalotor híkka tarare de asé ki na hoó ziyán dawot diya zar, e jiniscán tarar uore beca beci bári ói giyé goi. E touhid ar de risalot ze dunú jinis iín de asé dinor kúlasa, Islamor kúlasa. Hétolla baade mufassirin ókkole ekkuare muradi mana loiyaré e mar misdaki ba Islamor ekrar loiyaré endilla gorí tafsir goijjé. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi, yani ay sa'ubal islamu alal mushrikin. Mushrikin ókkolore Islamor amol goronnan beca beci muckil ói giyé goi, ziyánor ikká Allar Rosule hítarare dawot der, héen hoi ekkuare Islam loiyaré tafsir gorí diyé. Kiyólla touhid ar de risalot, e duiyán jinis iín óilde Islamor kúlasa, dinor kúlasa tolla. Toi itarar uore e jiniscán, e touhid hoódde jiniscán, uggwá Allar ebadot goron, but fuza cúri don, yián kiyólla muckil óiye de hoilé, itarar bútore but fuzar silsila bicí lamba zomana de soli aiyér. Hítara baf dada óite, tará de asé kina hoó, muktalif kisímor bout dhilla, tará de asé kina hoó, but ókkol banai, ehéndilla aliha batila, tará de asé batil mabud ókkol tará banaiyére, héndilla but ókkolore fuza gorí aiyér de bicí silsila ibá lamba, tará baf dada dinor soli aiyér. Tóile tará héto kisímor de asé but ókkol, tará mabud ókkol fuza gorí de hodún manúic, yá hín beggúnore cúçiyaré uggúa Allar ebadot gorá héen hoilé tarálla yián beca beci muckil ói giyói. Yiánore tará beci de asé taajjubor jinis buli buzer. Suratu Suador 5 nombor ayat só, أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Itará Rosul sallallahu alaihi wasallam cánor mazé hoódde, hoódde, أجعل الآلهة إلها واحدا، يعني أجعل محمد الآلهة إلها واحدا. E mucrekin ókkole hoódde Muhammode edúkkun mabud ókkolore hoódde uggúa mabud banai félaiyé de niki? Añára baf dada din nalóti añára edúkkun mabud ókkolore añára fuza gorí aiyír. Ín beggúnore cúçiyaré asé fana uggúa mabudore ebadot goittó hoór, uggúa Allar ebadot goittó hoór. أجعل الآلهة إلها واحدا. Edún aliha ókkol, mabud ókkol, inore uggúa banai félaiyé de niki? إن هذا لشيء عجاب. Hoódde yián bicí taajjubor jinis. عجاب, عجيب, dinó ek mana. Bicí taajjubor jinis Muhammode goillé de ham yián. Héen hoiyá tará bicí taajjub gorér. Yián taráttu beca beci muckil ói hoódde kiyólla, hítarattú de asé kina hoó but fuzar silsila ibá baf dada dinor soli aiyér de, hítar roge reca jinis yián goli giyé goi, hétolla taráttu ehón touhidor aiyón nan, yián beca beci muckil ói giyói. E híyanore hoódde Allah taala, كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. Ya Muhammod, tuñí itarare ze jinis cánor toré dawot dór, yián tarálla beca beci muckil ói giyói, yián beca beci tarár uore bári giyói. Ayator ahér jumla óilde, الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Añára ibár tafsir torjomar agottún age uggúa lofzor tahkik sai, ibá óilde apnar يجتبي. يجتبي ibár tahkik sai, híyar baade ere duwá zomir asé. Uggúa يجتبي إليه hoiyé de, إليه mazé uggúa zomir asé, ar uggúa ويهدي إليه hoiyé de, híya uggúa zomir asé. E zomir dinúar morja ki, ar ijtibar mana ki, age e duiyán jinis sai, híyar baade tafsir torjoma goliyum. Ijtibar mana óilde الاختيار والاصطفاء. Ijtiba mane honókkan jinisor ektiyar gorí lon, basi lon, cúni lon. Tóile يجتبي, ibár mana óibo de يصطفي، يختار. Zibáre Urdur mazé cún lena hoór, cúni lon, basi lon. Arekkán mana asé de يجتبيr, ijtibar, kéñci lon, nizor ikká ekkán thani lon. Te mana de asé diniyán korib korib. Basi lon, cúni lon hoilé mana zendilla niyóle, héndilla kéñci lon, thani lon, héen hoilé ódode mana híyan, motolob híyan, kiyólla hoilé ekkán jinisore, uggúa maincé ekkán jinis nizolla basi loiyé hoilé basi ar híyan nizor ikká thani lo. Hétolla thani lon ar de basi lon diniyánor motolob ekkán. Híyar baade añára zomir dinúar añára يجتبي إليه mazé uggúa zomir asé de, híba, ar uggúa يهدي إليه mazé zomir asé de, e dinúar añára morja tayin gorí. E zomir dinúar morjar mazé tinnúa ehtemal asé. Uggúa ehtemal óilde hoóde zomir dinúa Allar ikká raje ór. الله يجتبي إليه hoódde Allar ikká zomir raje, tóile يجتبي إليه yani يجتبي إلى نفسه, Allah taala nizor ikká thani lo, nizolla buli basi lo, hé mana. Héndilla يهدي إليه, Allah taala de asé kina ki goré? Nizor ikká hedayot goré, ki nam hoó, nizor ikká de asé bondare rasta dahá. Zomir dinúa Allar ikká raje. Uggúa ehtemal ibá. Dusra ehtemal óilde, are zomir dinúa raje ódde dinor ikká. Ayator cúrur mazé, شرع لكم من الدين hoiyé de, e dinor ikká zomir dinúa raje. Tóile يجتبي إليه, dinolla buli añára basi lo Allah taala, e dinor ikká thani lo. Héndilla يهدي إليه, dinor ikká hedayot goré, hé mana. Tesara ehtemal óilde hoóde zomir dinúa raje ódde mar ikká. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه hoiyé de, mar ikká zomir raje. Mar misdak accíl de ki, touhid edde resalot. Ze touhid edde resalot dinor kúlasa, ziyán age hoó giyé. E tinnú ehtemal zomir dinuwar morjar mazé. Zibá loi bálo, tinú surotor mazé ódode motolob ekkán. Kiyólla héen hoilé, ijtiba ilallah hoódde híyanor maana óilde ki, ijtiba ila dinillah. Uggúa bondare Allaye nizolla basi loiyé hoilé, nizor ikká tani loiyé hoilé, híyanor motolob óilde ki, dinolla basi loiyé, dinor ikká tani loiyé, hé maana. Zeén niki yar agottú uggúa ayator sombonde hoó giyél, Suratu Muhammador 7 nombor ayat, "In tansurullaha yansurkum." Allah taala hoódde, tuáñra Allar modot goillé, Allaye tuáñrar modot goríbo. Te Allah subhanahu wa taala Rabbul Alamin, Allah taala honikor mododor muhtaj no. Mohluk ókkol beggún Allar mododor muhtaj de. Te mohluke keéngori Allar modot goríbo? E híyan amma hoó giyél, híyantu in tansurullar maana óilde in tansuru dinallah, tuáñra Allar dinor modot goillé, tuáñra Allaye modot goríbo hoiyé de. Dinor modot gorá mani dinor ahkamor etteba gorón, ziyán age hoó giyé. E yíayo, yíantiyo, yajtabi ilaihi, Allah taala uggúa bondare nizolla basi loiyé hoilé, yáto nizor ikká tani loiyé hoilé, híyanor motolob óilde Allaye nizor dinolla buli basi loiyé, dinor ikká tani loiyé, hé maana. Hétolla Allare morja gorá do, yáto dinore morja gorá do, dinor motolob ekkán. Hé kisumor ma, zodi añára mare morja gorá di, héttor mazé ódode motolob híyan nilibó de, kiyólla mar misdak accíl de touhid edde resalot. E touhid edde resalot din híyan óilde ki dinor kúlasa. Hétolla ze jiníccánor torof Allar Rosule mucrekin ókkolor dawot der, e híyanolla buli ar Allaye basi lo honó bondare, híyanor ikká tani lo, héen hoilé híyan ki ódode din. Te hétolla hoóidde, morjar ze tinnú ehtemal asé, zibá loi bálo, tinúar motolob ekkán, Allaye de asé ki nam hoó, ze tarár sá bonda ókkolor bútore nizolla basi lo, yáni Allar dinolla buli basi lo, dinor ikká tani lo, héndilla dinor ikká hedayot gore motolob híyan. Eddúr foijjonto añára yajtabi ibár tahkik gorí buzílam. Ar ere ze duwá zomir asé, zomiror morjar mazé ki ki ehtemal asé ín buzílam. Eddúr buzonor baade e ayator ahéri jumla ibár añára há tafsir torjoma sai. Allah subhanahu wa taala formadde, "Allahu yajtabi ilaihi man yasha wa yahdi ilaihi man yunib." Te ibár de asé há torjoma óilde, Allah taala formadde, Allaye zare sá tare nizor dinolla buli ar basi lo, nizor dinor ikká Allah taala tani lo. Kiyólla zominor morja zibá loi bálo. Allaye nizolla buli ar basi lo, héen hoónor motolob óilde ki, dinolla buli basi lo, zeén age hoiyí. Héndilla Allar Rosule mucrekin ókkolore ze jiníccánor ikká dawot der, híyanolla buli are basi lo, héen hoilé híyanor motolob óilde dinolla buli basi lo. Hétolla ekkuwa torjoma gorí no nilla, Allah taala zare sá tare nizor dinolla buli are basi lo, nizor dinor ikká Allah taala tani lo. "Wa yahdi ilaihi man yunib." Ar nizor ikká, ya nizor dinor ikká Allah taala hedayot gore ó maincóre, zibáye Allar ikká ruju gore. Zibá Allar ikká lote, híbare Allah taala e dinolla buli Allaye hedayot gore, dinor ikká hedayot gore. Toi Allar ikká loton mani zibáye Allar ebadot gore, zibáye Allar etaat gore, Allar ahkam moni sole, hono guná hata óile, hono hata husur óile Allar ikká touba gore. E héndilla Allar ikká zibáye ruju gore, zibáye enaba gore, hóde híbare Allaye hedayot gore dinolla buli are, e din moni solibálla Allah taala híbare toufik de. Yahdi ilaihi man yunib. Yián mazé Allah taala hedayotor ekkán kanun boyan gorí diye. Yáni Allah taala hedayot hon maincóre goré de, híyan ekkán kanun boyan gorí diye. Hondilla, zibár bútore enaba fa za, zibá Allar ikká ruju goré, zibáye hedayot híyanore sa, híyanore takaza goré, zibár bútore kobule hókor istedad asé, zibá hedayotor mustahek, e manúic híbare Allaye hedayot goré de. Zibáye hedayot no sar, Din mani solito no sar, zibá jonnotor rasta no sar, jahannamor rasta ektiyar goijjé, dinottún eraz gorér. Yá, héntor mazé e manúic íbaré Allah taala ziyán goittó sar, híyanore asán gorí de, híyanor mazé cúri de, híballa bóli Allah de gumrair faisala gorí de, Allah ye gumrair faisala gorí de, zalalotor faisala goillé, ar honikka íbaré ki gorí no fare, hedayot gorí no fare. Kintu híbaye e gumrair rasta híyan loiyé de nizor ektiyar loi, nize baze basiyare loi, nize kosob goijjé de. Zibáye Allar ikká lourite sar, hedayotor zibáye sar, din mani solibálla sar, Allah taala híbare hedayot goré, e din mani solibálla Allah híbare toufik de, yíanore hoó de, يهدي إليه من ينيب. Toi yíantu arekkán hotá buzíbar asé de ki hoilé, Allah subhanahu wa taala ze jiníccánore mociyot loiyaré muallak goré, jiníc yían hékmotor sáñte mokurun. Allah ye ekkán jinícore mociyot loiyaré muallak goijjé de óile, jiníc yían de asé hékmot loiyaré milai, yíanor mazé hékmot táke. Eçé só, الله يجتبي إليه من يشاء. Allah ye nizor dinolla bóli aré zaré saá taré basi loó hoiyé, beggúnoré basi loó no hoó. Beggúnoré dinor ikká tani loó no hoó, zaré saá, من يشاء hoiyé. Mociyotor sáñte ijtiba yíanoré muallak goijjé. Zettót mazé héen goijjé, tóile híyanor mazé ekkán hékmot asé. Allah ye zaré saá taré basi loó. Héen hoilé hékmotor tokazaye zaré saá foré, zaré tani luwa foré, hítare loó. Ar hékmotor tokazaye zaré luwa no foré, ze de asé kena hoó dinor de asé mustahek no, hítare no loó. Motolob híyan. Toi honnúa mustahek, honnúa mustahek no, yían Allar elómor mazé asé. Hékmote honnúa, haré tanonnáre tokaza gorér, ar haré tokaza no gorér, yían Allar elómor asé, Allah taalar elóm mozin, Allah subhanahu wa taala zibá mustahek, híbare Allah ye ki goré? Tani loó, zibáre hékmote tokaza goré, íbare Allah ye tani loó. Hétolla, ibáre kiyólla loiyé tani, ibáre kiyólla no loó, ibáre kiyólla basi loiyé, ibáre kiyólla no loó, héen hoilé, híyanor mazé hékmot asé, ziyán hékmot Allar elóm asé, Allah ye zane, ziyán añára no zani. Tóile eddúr foijjonto añára ayator jumla ibár tafsir torjuma buzónor baade ek ayat ibár ekkán kúlasa motolob asé, añára híyan buzí loi, híyan ki hoilé, yar agottún Allah subhanahu wa taala hoiyé, ya Muhammod, tuñí ze jiníccánor dawot dór mucríkin ókkolore, yáni touhíd adde resalotor, hítarare tuñí but fuza cúçiyaré tuáñra touhídor uore aiyó, Allar Rosulor de asé kena hoó, hotá mano, Allar hákamot solo, tuñí héen hoódde, yáni tarare de asé kena tuñí dinor ekká dawot dódde, Islamor ekká dawot dódde, touhídor ekká dawot dódde, ei jiníccán tarattú bicí bári óiye, beca bicí muckil óiye goi. Kiyólla tará de asé baf dada din de kena hoó, tará silsila soli aiyér de, tará de asé kena hoó, beca bicí de asé kena hoó, but ókkol banai tará fuza gorí gorí aiyér. Ehón uggúa Allaré de asé fuza goitté hoilé, uggúa Allar ebadot goitté hoilé, tarattú beca bicí bári óiye goi, héen hoiyé de ba. E híyan hoónor baade, الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب, yían hoónor motolob óilde, Allah taala hotá hoitó saádde, tuáñra mucríkin ókkole zendilla nafosón goríba goró. Añár dinor ikká no ailé tuáñra no aiyó, añár din mozin solonnán tuáñralla zendilla muckil óibo goi, tuáñra híyanore zendilla nagowar buzíba buzó, kintu añár dinore aññí galeb gorí dim hámaha. Añár dinore aññí tamam adiyane batila ore hámaha galeb goríya duniyar mazé rakím hámaha, tuáñra no sailé no só. Zeén niki Suratu Touba 33 nombor ayator mazé, héndilla Suratu Sofor 9 nombor ayator mazé Allah taala hoiyé, هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. Allah taala híba hon zat, zibáye nizor Rosulore hedayet adde dine hók loiyaré beijjé. Kiyólla, ليظهره على الدين كله. E dine hók híyanore, Islam híyanore, tamam din ókkolor uore, oinno zedún de asé kena hoó din ókkol asé, hín beggúnore ki goríballa? Galeb gorí diballa. ولو كره المشركون, agor se mucríkin ókkole nafosón goillé gorók. E din yíanore mucríkin ókkole nafosón goilleyó, hítarattú yían nagowar óileyó, tarattú yían de asé kena hoó beca bicí bári óileyó, kintu Allah taala keén goríbo? Nizor din híyanore zedún adiyane batel ókkol asé, beggúnore Allah taala asé kena hoó galeb goríbo. Héndilla Allah subhanahu duniyar mazé galeb gorí diyé, kiyamot foijjonto yían din yían galeb táibo. E ayator de asé kena hoó, jumla ibár kúlasa motolob óilde híyan. Zeén niki só, mesalor tor uore, E Mokkar de asé goddar ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé kena hoó, mucrikin ókkol din niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boro ducmon accíl, Islam adde musolman ókkolor boro ducmon accíl. Zetará Islam no sa, din no sa, bolke aró de asé ducmoni goijjé. Hítarar nosolottún tarár de asé kena fuain sáinnottún nati futottún Allah taala endilla endilla manúic ókkol basi loiyé de, ziín Islam kobul gorí félaiye. Ziín de asé kena dinor uore aigiyé goi, touhidor uore aigiyé goi, só Abu Jahal só, boro goddar, Rosulor de asé kena boro ducmon. Abu Jahalor feçottún Allah taala de asé kena Ikramare basi loi félaiye, din Allah buli, Ikrama radiyallahu anhu Islam kobul gorí félaiye. Héndilla Abu Jahalor bái, cúddor bái Haris ibne Hisham musolman ói giyé goi. Abu Jahalor eto boro ducmon, híbar báiyor Allah din Allah basi loi félaiye. Héndilla Abu Sufiyan Islam kobul goríbar agottún Allar Rosulor boro ducmon accíl, Islam adde musolmanor boro ducmon accíl. Kintu Allah taala híbare hedayet gorí félaiye, kúde híbare Allah din Allah basi loi félaiye. Ahér tomma de yar ken ói giyé goi, Islam kobul gorí félaiye, radiyallahu anhu. Héndilla Khalid ibne Walid radiyallahu anhu, Khalid ibne Walid radiyallahu anhur baf Walid ibne Mugira, musolmanor boro ducmon, Allar Rosulor boro ducmon accíl. E héndilla maincór nosolottún Allah taala híbar fuare Allah din Allah kobul gorí félaiye, Khalid ibne Walid radiyallahu anhu Islam kobul gorí félaiye. Goijjé de goijjé, Islamor ze hédmot duniyar maze goijjé, ze dun jihador maze córik óiye, musolman loskoror asé boro kaed accíl, dine duniyai dekí. Tóile Allah subhanahu wa taala hékmotor tokazaye zare lowa fore, ziba hedayetor mustahek ó, ziba dinor mustahek ó, ei híbare Allah taala ducmonor feçottún de taniyore loi féla, basiyore loi féla. Hé munasobotor maze añára areggúa hádis sai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Taifor ziba sofor goijjíl, Taifor maze dawot dibar lagil. E Taifor wakiya híyanor sombonde uggúa lamba hádis. Hádis íbar asé ekkán juz añára sai. E hádis íbare rewayet goijjé Imam Bukhari rahimahullah, Sahihul Bukhari maze 3231 nombor hádis. Hádisor rawi óilde Ummul Muminin Aisha radiyallahu anha. Hádis lamba, híbattú ziyán zorurot híyan hoóidde. Taifor maze giyé, Taifor maze ere de asé kena Taifor e kuffar mucrikin ókkole dawotor kobul no gore, no gore de no gore. Beca beci zulum goijjé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, beca beci zolil goijjé, awara fuain ókkol lagai diyé. Wakiya mochur. Hín lamba hoile de asé kena hotá lamba ói zaibo, tóile dur no zair. Te beca beci zulum hoiyare Taifottú de asé kena wapes aiyér de, ede rastar maze ekkán zagar maze aram gore boiccé de, hénor maze Jibril alaihissalam aiccé. Jibril alaihissalam hoóde, "Ya Rosulullah, Allah taala onor háçe Malakul Jibalore de feçaiye. Ziba fahár ókkolor zimmadar firista asé, íba de feçaiye, one zendilla hukum goró, héndilla gorí dibo." Te héen hoiyé mottor de asé Malakul Jibal, ziba firista fahár ókkolor zimmadar accíl, íbaye, "Assalamu alaikum ya Rosulullah," salam diye. Salam di hoóde, "Ya Rosulullah, Allah taala more de feçaiye de, onore ze kuffar mucrikin ókkole Taifor endilla zulum gorí ere de asé kena hoó wapes goijjé. E zalem ókkolore one zodi soódde óile, hítarar matá bottí mui faháror aniyore, engori ekkura zafai diyore, fura koumore mui ekkura hálak gorí felaim. Ezzon no támon saf goi nesto nabud hótom ói zaibo goi, faháror ekkura engori zafai di felaim mui. One soódde óile, Allaye more de feçaiye, one zendilla hukum goró, héndilla gorí fela." Te héttor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam juab ki diye, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." E rahmatul lil alamin juab ki diye só? Hoóde, "Bal arju an yukhrijallahu min aslabihim man ya'budullaha wahdahu la yushriku bihi shay'a." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoóde, "Yo Malakul Jibal, faháror firista, hoóde mui yían no som. Itará no buzé deri, tará no buziyóre aijja dawot kobul no goré, tará more zulum goijjé, tará no buzé deri. Hítarare héndilla azab diyóre hálak goron nanor hoóde mui no som. Kiyólla mui acá gorom de itará no buzíleyó Allah taala itarar nosolottún en hodún manúic niyalaibó, ziíne man ya'budullaha wahda, zibáye uggúa Allar ebadot goríbo, la yushriku bihi shay'a, Allar sáñte cirik no goríbo. Touhidor uore solibó de, cirik no goríbo de, imanor uore solibó de héen hodún manúic, itarar nosolottú Allah taala neelaibó buli mui acá gorómor, hétolla mui hálak gorónor no sóm. Azabore no sa, rahmotor ke saiye. Zendilla Allar Rosule de asé kina hó acá goijjé, Allah taala acá héndilla fura goijjé. E zalem ókkol, kuffar mucrekin ókkol, ehón hítarar nosolottún, hítarar aslabottún endilla manúic ókkol neillé de, zine duniyar maze touhidor uore, imanor uore soler. Zalem ókkol de asé, ín de asté asté hálak ói giyé goi, hítarar fuain nati futi de asé, ehón beggún musolman ói, beggún mumin. E hétolla hoódde, Allah taala de asé kina hó, hékmotor takaza loi, zare lowa fore, ze hedayetor mustahek, ze dinor mustahek, hítare Allah taala dinolla buli basílo, tanilo, dinor ikká tare hedayet gore. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.